Oh, Let's start. oh, let's start. Okay. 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 Good morning, everyone. Thank you for preparing for me to have such a wonderful meeting, lecture, short lecture. I'm a little nervous today. It's an honor to be here, and I'm happy to meet you. Yeah. This is the first time my visiting Turkey, and I arrived here yesterday, so this is second day in Turkey. I'm Hiroshi Wada from Tokyo National Museum from Japan. I am head of the Conservation Science Department in Tokyo National Museum. And my specialty is preventive conservation. And so, as you know, Sorry, just a minute. Okay. Çevirmeme gerek var mı? Tokyo National, Tokyo Sorry. Dokan Müzesi'nden konservasyon bilimi bölümünün başkanı Tokyo'dan geliyor ve çalışma alanı önleyici koruma. Bugünkü sunumu da zaten önleyici koruma odaklı olacak. Okay. I know that this system. Yeah, okay. Sometimes I will stop you just. Okay, no problem. Perfect. Recently, I'm focusing on the researching the vibration and shock during transportation of the cultural properties. Kültürel mirasın taşınması sırasında oluşan titreşimlerle ilgili bir çalışma yürütüyormuş şu anda. Ama bugünkü sunumu onunla ilgili olacak aslında. So, today, I will be speaking on this important theme. We are living in an era where the entire world is seriously contemplating the fate of our planet and seeking ways to ensure a happy and sustainable future. Bugün bu önemli konu üzerinde konuşacağım. Dünyanın dört bir yanında insanlar gezegenimizin geleceğini ciddi şekilde düşünmekte, mutlu ve sürdürülebilir bir gelecek sağlamak için yollar aramaktadır. As integral members of society, museums must also engage in this conversation and consider their role in addressing these challenges. Toplumun ayrılmaz bir parçası olan müzeler de bu tartışmaya katılmalı ve bu zorluklara nasıl yanıt verebileceklerini düşünmelidir. With a focus on sustainability, we must explore how to balance cultural heritage preservation with securing a peaceful future for our planet. Sürdürülebilirliğe odaklanarak kültürel mirasın korunmasını, gezegenimizin barışçıl geleceğini güvence altına almakla nasıl dengeleyebileceğimizi keşfetmeliyiz. Today, I invite you all to join me in reflecting on these crucial questions. Bugün hepinizi bu hayati sorular üzerine düşünmeye davet ediyorum. Let me introduce the Tokyo National Museum where I work. Çalıştığım Tokyo Ulusal Müzesi'ni size anlatayım biraz diyor. It is located in an urban area. The museum is surrounded by a lot of greenery. Şehir merkezinde olmasına rağmen çevresi oldukça yeşillikli bir alan diyor. Within the museum grounds, there are several buildings, each constructed in a different year. Müze alanı içinde farklı zamanlarda inşa edilmiş pek çok bina bulunmakta. The Honkan, outlined in red, is what I will touch on first in today's presentation. Bugün size kırmızı ile işaretli Honkan binası ile ilgili bilgi vereceğim. The Honkan is a building that was completed in 1937. 1937 yılında tamamlanmış bu bina. In fact, the former Honkan was built on the same site. Aslında daha önceden eski Honkan isimli orada başka bir bina varmış. This old Honkan was completed in 1881. 1881 yılında inşa edilmiş bir bina. Unfortunately,
the old Hong Kong was severely damaged in the Great Kanto earthquake of 1923 that occurred in Tokyo. 1923 yılında Tokyo'da büyük Kanto depremi sırasında büyük bir hasar görmüş yapı. The current Hong Kong was built after that. Since 1933, it has served as the center of the Tokyo National Museum, taking on the responsibilities of exhibition and storage functions up until the present day. Şu anki Hong Kong binası bu olaydan sonra inşa edilmiş. 1937 yılından bu yana Tokyo Ulusal Müzesi'nin merkezi olarak sergileme ve depolama işlevlerini üstlenmiş ve günümüzde de bu görevini sürdürmektedir. Now let me give you a brief tour of the Hong Kong. Binanın küçük bir turunu yapacak şimdi. As you enter the building, you can see a grand staircase in front of you. Binaya girince büyük bir merdivenle yukarıya doğru çıkıyorsunuz diyor. After going up this staircase, you reach the first floor. Birinci kata çıkılıyor bu merdivenlerden. You can see beautiful historical decorations. Evet, tarihi güzel eserleri görebilirsiniz. There are several galleries showcasing a wide range of Japanese artworks. Burası 5 numaralı Japon zırhlarının sergilendiği alan. Paintings, statues, ceramics. Ayrıca tablolar, heykeller, seramikler. This is room 5, Burası 5 numaralı oda, evet. where Japanese armor is on display. Zırhların olduğu oda burası. I believe you all agree that it is difficult to safely preserve cultural properties in such an old building. Takdir edersiniz ki böylesine eski bir binada kültür varlıklarını güvenli bir şekilde korumak oldukça zor bir iş. Now I will introduce our approach to cultural properties preservation. Şimdi kültürel miras koruma yaklaşımımızdan biraz bahsedeceğim. All the images shown here depict damage to cultural properties that occurred within the Tokyo National Museum. Burada gördüğünüz bütün görseller Tokyo Ulusal Müzesi içindeki kültür varlıklarında oluşan hasarları göstermektedir. So it becomes clear what we must recognize. Bu noktada farkına varmamız gereken şey oldukça açıktır. Cultural properties and the risk of damage are closely linked. Kültürel miras ve hasar riski birbirleriyle yakından ilişkilidir. So, how should we preserve cultural properties? First, assessing the preservation condition of cultural property is essential. Peki kültür varlıklarını nasıl korumalıyız? Öncelikle koruma koşullarının değerlendirilmesi çok önemlidir. Next, optimizing the preservation environment for cultural properties is necessary. Daha sonra kültür varlıklarının korunması için en uygun çevre koşullarının sağlanması gerekir. And finally, restoring damaged cultural properties. Son olarak da hasar görmüş eserlerin restore edilmesi gerekir. The important point is that restoration should be the final measure. Burada önemli olan nokta restorasyonun en son müdahale olması gerektiğidir. This image shows the restoration process of a wooden Buddhist statue. Bu görselde ahşap bir Budist heykelinin restorasyon sürecini görmektesiniz. It is a full-scale restoration involving extensive disassembly, as you can see. Gördüğünüz gibi oldukça kapsamlı bir sökme ve onarım işlemi gerektiren büyük ölçekli bir restorasyon söz konusu burada. It is evident that such large-scale restoration cannot be repeated multiple times. Ancak bu tür büyük restorasyon işlemleri defalarca tekrarlanamaz. Moreover, restoration itself can sometimes put stress on cultural properties. Dahası da restorasyonun kendisi bazen objenin kendisine zarar verebilir. This diagram illustrates the relationship between deterioration and restoration with the preservation condition of cultural properties. Bu diyagram bozulma ile restorasyon arasındaki ilişkiyi göstermektedir. On the vertical axis and
time progression on the horizontal axis. Dikey eksen kültür varlıklarının koruma durumunu, yatay eksen ise zamanın işleyişini temsil eder. Cultural properties were extensively utilized until they deteriorated significantly, reaching severely poor preservation condition. Tarih boyunca kültür varlıkları yoğun bir şekilde kullanılmış ve ciddi ölçüde yıprandıktan sonra restore edilmiştir. At which point restoration was carried out to recover them. Ancak eğer çevresel koşullar değiştirilmezse aynı bozulma süreci kaçınılmaz olarak tekrar eder. However, if the surrounding environment remains unchanged, the same deterioration process will inevitably repeat itself. Bu yaklaşım uzun yıllar boyunca bir uygulama olarak kabul edilmiştir. Fakat temel problem sadece restorasyona bağımlı olunmasıdır. This approach was once considered a normal practice, but the problem is that it depends only on restoration. Evet, son cümle. Temel problem sadece restorasyona bağımlı olması. We must find a better solution. Daha iyi bir çözüm bulmamız lazım. To achieve this, it is very important to identify the relationship between damage and its causes. Bunu başarabilmek için hasar ile nedenler arasındaki ilişkiyi belirlemek çok önemlidir. For example, the brown stairs that appear on paintings are the result of extreme fluctuations in temperature and humidity within the storage environment. Örneğin tablolarda görülen kahverengi lekeler saklama ortamındaki sıcaklık ve nem dalgalanmalarından kaynaklanır. Additionally, excessive light from exhibition lighting can cause fading of dyes. Sergi aydınlatmasının yaydığı aşırı ışık kumaş boyalarının solmasına neden olabilir. Vibrations and shocks generated during transportation can lead to structural damages. Taşıma sırasında oluşan titreşimler ve darbeler eserin yapısal hasar görmesine yol açabilir. In other words, the causes of damages to cultural properties exist in their surrounding environments. Başka bir deyişle kültür varlıklarına zarar veren etkenler onların çevresel koşullarında bulunmaktadır. The idea of eliminating the causes of damage through environmental improvement becomes essential. Bu yüzden çevresel iyileştirme yoluyla zarar nedenlerini ortadan kaldırma fikri büyük önem taşımaktadır. An important aspect of preventive conservation is to maintain the environment surrounding cultural properties, the museum environment, in a safe and stable condition. Önleyici korumanın temel unsurlarından biri kültür varlıklarının çevresini yani müze ortamını güvenli ve istikrarlı bir durumda tutmaktır. So what exactly does the museum environment mean? Peki müze ortamı tam olarak ne anlama gelir? The museum environment can be better understood by considering how cultural properties move with museum activities. Müze ortamını daha iyi anlayabilmek için kültür varlıklarının müze içindeki hareketlerini göz önünde bulundurmalıyız. Many cultural properties are stored in the storage for long periods. Çoğu eser uzun süre depolama alanlarında saklanır. Occasionally, they are moved to exhibition rooms, and after a certain exhibition period, they are returned to the storage. Bazen sergi salonlarına taşınır ve belirli bir sergileme süresinin ardından tekrar depolama alanına geri döner. And between storage and exhibit, there are transportation activities. Sergileme ve depolama alanları arasında taşıma etkinliği gerçekleşir. Improving these three environmental factors is called preventive conservation. Sorry, I must mention the one thing.
So, storage environment and exhibition environment and transportation environment. These three environments is very important environment in museum activities. Evet, depolama ortamı, sergileme ortamı, taşıma ortamı, bu üçü de müze bağlamında önemli üç ana bileşen vardır ve bunların koşulları eserler için çok önemlidir, yapılma koşulları. So, improving these three environmental factors is called preventive conservation. Bu üç çevresel faktörün iyileştirilmesi önleyici koruma olarak adlandırılır. This diagram illustrates the effects of preventive conservation. Bu diyagram önleyici korumanın etkilerini göstermektedir. When the environment surrounding cultural properties is improved, the rate of deterioration slows down. Kültür varlıkların çevresindeki ortam iyileştirildiğinde bozulma hızı yavaşlar. In some cases, it may even be possible to maintain the preservation condition without deterioration. Hatta bazı durumlarda eserin koruma durumu bozulmadan sürdürülebilir. As a result, the frequency of restoration decreases. Sonuç olarak restorasyon ihtiyacı azalır. Fewer restorations mean less stress on cultural properties. Daha az restorasyonda kültür varlıkları üzerinde daha az stres anlamına gelir. Of course, this also leads to a reduction in restoration costs. Elbette bu durum restorasyon maliyetlerinin de düşmesini sağlar. To achieve preventive conservation, the first step is to understand the environment. Önleyici korumanın ilk adımı çevresel koşulları anlamaktır. This means collecting environmental data. Bu da çevresel verilerin toplanması anlamına gelir. By analyzing the data, we can plan an environment that matches the materials of cultural properties. Toplanan veriler analiz edilerek kültür varlıklarının materyaline uygun bir çevresel plan oluşturulabilir. In other words, we control the environment to create the optimal conditions for preventing damage. Başka bir deyişle zararı önlemek için çevreyi kontrol altında tutarız ve böylece koruma durumunu uzun vadede sürdürebiliriz. This leads to maintaining the preservation condition of cultural properties. Okay. These are some of the activities conducted at the Tokyo National Museum to understand and monitor the environment. Tokyo Ulusal Müzesi'nde çevreyi anlamak ve izlemek için çeşitli çalışmalar yürütülmektedir. So as you can see, this is the a data logger for temperature and humidity. Sıcaklık ve nem için datalanır. And passive sampler for detecting the airborne pollutants. Hava kirliliğini, konsantrasyonu ölçmek için aletler. And insect trap. Böcekler için. And acceleration data loggers for detecting the vibration. Titreşimi anlamak için bir cihaz. The key point is the visualization and evaluation of the results from environmental measurements. Buradaki en önemli nokta çevresel ölçüm sonuçlarının görselleştirilmesi ve değerlendirilmesidir. Okay. Finally, based on the evaluation of the environment, we improve the areas that are problematic. Son olarak çevre değerlendirilmesi doğrultusunda problemli alanları iyileştirme çalışmaları gerçekleştirilebilir. Not only that, but predicting future environmental condition is also crucial. Bununla birlikte gelecekteki çevresel koşulları tahmin etmekte büyük önem taşımaktadır. New technologies are emerging almost daily, and by using the latest technologies such as simulation and visualization, Günümüzde yeni teknolojiler neredeyse her gün geliştirilmektedir. Simülasyon ve görselleştirme gibi en yeni teknolojileri kullanarak daha gelişmiş önleyici koruma yöntemleri uygulamayı hedefliyoruz. we aim to achieve more advanced preventive conservation.
Tokyo Ulusal Müzesi'nde uygulanan önleyici koruma yaklaşımının temellerini özetledim. So, the above outlines the fundamental approach to preventive conservation at the Tokyo National Museum. Evet, However, today we are facing an even larger issue. Ancak günümüzde daha büyük bir sorunla karşı karşıyayız. We must consider not only the museum environment, but also the global environment. Artık sadece müze ortamını değil, küresel çevreyi de dikkate almalıyız. Therefore, let us briefly review the historical trends in cultural heritage preservation. Kültürel mirasın korunması geçmişten günümüze farklı aşamalardan geçmiştir. Şimdi onlardan bahsedecek. The preservation of cultural heritage has gone through several phases from the past to the present. Okay. The first phase was repair-based conservation, an era when preservation relied entirely on restorations. İlki onarım temelli koruma. Bu ilk aşamada koruma tamamen onarıma dayanıyordu. Cultural heritage was continuously used until it deteriorated significantly, and only when its condition became poor was it restored through restorations. Kültürel miras sürekli kullanılıyor, bozulana kadar müdahale edilmiyor ve yalnızca ciddi bir zarar gördüğünde onarılıyordu. This cycle was unavoidable at the time. O dönemde bu... Okay. However, large-scale restoration placed a significant burden on cultural heritage itself. O dönemde bu döngü kaçınılmazdı. Ancak büyük ölçekli onarımlar kültürel mirasın kendisi üzerinde büyük bir yük oluşturuyordu. To address this issue, the next phase emerged, guideline-based conservation. Bu sebeple ikinci olan ortaya çıktı, rehber ilkeler temelli koruma. This approach aimed to suppress deterioration itself by optimizing the preservation environment to suit cultural heritage. Bu yöntemde bozulmanın kendisini önlemek amacıyla koruma ortamı iyileştirildi. The concept involved setting environmental condition guidelines and maintaining them to achieve preventive conservation. Kültürel mirasın korunmasını sağlamak için çevresel koşullar belirli bir standarda göre düzenlendi ve bu standartların korunmasına odaklanıldı. This method is still in practice today. Günümüzde halen kullanılan bir yöntem bu. However, risk management-based conservation has since been added to this approach. Üçüncü yaklaşımda risk yönetimi temelli koruma. A uniform guideline does not account for the fact that the influence of risk factors in the environment varies depending on the material and structure of cultural heritage. Tek tip koruma yönergeleri farklı materyallerin ve yapısal özelliklerin çevresel risklere karşı aynı tepkiyi vermediğini dikkate almaz. If that is the case, we must assess how frequently each risk factor appears and how much impact it has on materials. Bu nedenle çevredeki risk faktörlerinin ne sıklıkla ortaya çıktığını ve malzemelere ne kadar etki ettiğini değerlendirmek gerekir. Based on meticulous evaluations, preservation should be optimized according to these risks. Koruma süreci bu detaylı değerlendirmelere dayalı olarak optimize edilmelidir. This technique defines risk management-based conservation. Through these evolving approaches to cultural heritage preservation, we now face the next crucial phase, sustainability-based conservation. Tüm bu gelişmelerin ardından artık yeni ve kritik bir aşamaya giriyoruz. Sürdürülebilirlik temelli koruma. We must not preserve cultural heritage in isolation. Kültürel miras tek başına korumak yeterli değildir. Instead, we must safeguard cultural heritage while protecting the global environment, ensuring sustainable for local communities, human society, and the common economy.
Bunun yerine hem kültürel mirası hem de küresel çevreyi birlikte koruyarak yerel topluluklar, insanlık ve ekonomi için sürdürülebilir bir gelecek sağlamalıyız. This is a phase we are currently facing. İçinde bulunduğumuz çağın en büyük sorumluluğu budur. Before discussing how museums can contribute to sustainability, let us briefly touch on its definition. Müzelerin sürdürülebilirliğe nasıl katkıda bulunacağını tartışmadan önce kısaca sürdürülebilirliğin tanımını yapalım. In simple terms, sustainability refers to a state where three key relationships overlap. Basit bir ifadeyle sürdürülebilirlik üç temel ilişkinin kesiştiği bir durumu ifade eder. A bearable relationship between human society and the global environment where they support each other. İnsan toplumu ve küresel çevre arasındaki dengeli ilişki. Okay. Okay. A viable relationship between the global environment and the economy where both support and help each other grow. İnsanların bulunduğu toplum, küresel çevre ve ekonomi arasındaki ilişki sürdürülebilirliği belirler. An equitable relationship between economy and society ensuring fairness and justice. With this understanding, how can museums contribute to the realization of sustainability? Bu üç ilişkiyle beraber müzeler sürdürülebilirliğin gerçekleşmesine nasıl katkıda bulunabilir? When thinking about sustainability, a particular thought crossed my mind as someone who engages with cultural heritage daily. Bu temel anlayışta müzelerin sürdürülebilirliğe nasıl katkı sağlayabileceğini ele alabiliriz. For instance, when restoring damaged cultural heritage, what is required of museums? And to what extent should museums be responsible for protection? Örneğin zarar görmüş bir eseri onarırken müzelerden ne beklenmelidir? Ve müzeler koruma konusunda ne ölçüde sorumluluk taşımalıdır? This is a fundamental question that must be addressed. Bu üzerinde durulması gereken temel bir sorudur. When repairing cultural heritage, advanced repair conservation techniques are of course essential. Sadece fiziksel onarıma odaklanmak yeterli midir yoksa müzeler daha geniş bir sürdürülebilirlik vizyonuyla hareket etmek zorunda mıdır? This means that preserving the conservation techniques and the training of skilled restorers are necessary. Bu da kültürel mirasın onarılması söz konusu olduğunda gelişmiş onarım tekniklerinin de çok önemli olduğunu gösterir. However, is that enough or not? Bu da tek başına yeterli midir? For example, restoring the cultural heritage requires not only advanced techniques but also materials such as washi paper and tools like brushes. Örneğin kültürel miras koruma sadece gelişmiş teknikleri değil, aynı zamanda washi kağıdı, fırçalar gibi malzeme ve araçları da gerektirir. If that is the case, then the people who produce these materials and tools are also essential for the preservation of cultural heritage. Eğer durum öyleyse bu malzemeleri ve araçları üreten kişiler de kültürel mirasın korunması için son derece önemlidir. If we do not pass down the knowledge of how to make these materials and tools, and if skilled artisans disappear, the ability to carry out conservation will eventually be lost. Bu malzemeleri ve araçları nasıl yapacaklarına dair bilgileri gelecek kuşaklara aktarılmaması ve becerikli zanaatkarların varlığının sürdürülmemesi durumunda onarım yapabilme yeteneği kaçınılmaz olarak kaybolacaktır. Institutions as the British Museum and the Metropolitan Museum
of art also use high quality Japanese washi paper for cultural heritage restoration. British Museum, Metropolitan Sanat Müzesi gibi kurumlar kültürel mirasın restorasyonu için yüksek kaliteli Japon washi kağıdı kullanmaktadır. The website shown here belongs to a handmade washi paper workshop in Yoshino Town, Nara Prefecture, which produces such materials. Burada gösterilen web sitesi bu tür malzemeleri üreten Yoshino kasabasındaki el yapımı washi kağıdı atölyesine aittir. Of course, the Tokyo National Museum also relies on these artisans. Tabii ki Tokyo Ulusal Müzesi de bu sanatkarların üretimine bağlı olarak çalışmalarına devam etmektedir. This raises a critical question. If the craft of washi making does not survive into the future, would it not lead to the deterioration of cultural properties, not only in Japan but across the world? Bu kritik bir soruyu gündeme getiriyor. Eğer washi yapma sanatı geleceğe taşınmazsa bu durum yalnızca Japonya'da değil, dünya genelinde kültürel mirasın bozulmasına yol açmaz mı? In the past, Yoshino Town has home to around 300 washi workshops, but today only a few remain. Geçmişte Yoshino kasabası yaklaşık 300 washi atölyesine ev sahipliği yapıyordu ancak bugün sadece birkaç tane kaldı. Despite being an essential material, high quality wash is becoming increasingly difficult to obtain. Yüksek kaliteli washi vazgeçilmez bir malzeme olmasına rağmen giderek daha zor elde edilebilir bir hale geldi. This issue is not a distant future concern. It is already a pressing reality that must be acknowledged. Bu sorun uzak bir gelecekte karşımıza çıkacak bir endişe değil, şu an zaten kabul edilmesi gereken acil bir gerçektir. Thinking even deeper, preserving the technique of washi making alone is not enough. Daha derinlemesine düşünürsek sadece washi yapma tekniğinin korunması da yeterli değildir. If the plants and natural materials required for making washi can no longer be cultivated or produced, then washi production itself will stop. Eğer washi yapmak için gerekli olan bitkiler ve doğal malzemeler artık yetiştirilemez ya da üretilemezse washi üretimi kendiliğinden son bulacaktır. This means that for the preservation of cultural heritage, there must be a sustainable foundation that ensures the livelihood of those who cultivate and produce these raw materials. Bu kültürel mirasın korunabilmesi için bu ham maddeleri yetiştiren ve üreten kişilerin geçim kaynaklarını güvence altına alan sürdürülebilir bir temel olması gerektiği anlamına gelir. Without such a foundation, the entire cycle of preservation will collapse. Böyle bir temel olmadan koruma döngüsünün tamamı çökecektir. To what extent should museums be involved in the comprehensive protection of the people, techniques, and materials related to cultural heritage? Müzeler, kültürel mirasla ilişkili insanlar, teknikler ve malzemelerin kapsamlı korunmasında ne kadar yer almalıdır? How far should museums consider their scope of protection? Müzeler, koruma kapsamlarını ne kadar geniş tutmalıdır? And is this challenge something only Japan should be concerned with? Bu zorluk sadece Japonya'nın ilgilenmesi gereken bir konu mudur? Of course, for a museum, it might seem sufficient as long as its own collection is well preserved. Tabii ki bir müze için kendi koleksiyonu iyi korunmuş olması yeterli gibi görünebilir. But if only one museum remains in the world, what would truly be achieved? Ancak eğer bu dünyada sadece bir müze kalırsa, hayatta kalırsa gerçekten ne sağlanmış olur?
I believe that addressing these wider challenges is exactly what rethinking cultural heritage preservation, the theme of today's discussion, is all about. Bence bu daha geniş zorlukların ele alınması, kültürel mirasın korunmasını yeniden yorumlamak, yani bugünkü tartışmamızın ana temasıdır. Now, let us focus on specific aspects of achieving sustainable cultural heritage preservation. Şimdi de sürdürülebilir kültürel miras korunmasının belirli yönlerine odaklanalım. Earlier, we discussed the coexistence of the global environment, humanity, and the economy as a foundation for sustainability. Küresel çevre etkisi, toplumsal çevre etkisi, ekonomik düşünceler bu üç ana başlık altında konu değerlendirilebilir. From this perspective, what must we consider? Bu bakış açısıyla hangi unsurları dikkate almamız gerekiyor? So, first, impact on the global environment, energy and resource consumption by museums, waste generation from museum operations, CO2 emissions from museum activities. Birincisinde küresel çevreye etkisinde müzelerin enerji ve kaynak tüketimi, müze operasyonlarından atık üretimi, müze aktivitelerinden karbondioksit salınımı. And from the social perspective, visibility and accessibility of exhibitions, the entertainment and educational value of museums, visitor comfort and overall experiments. Toplumsal çevreye etkisi, sergilerin görünürlüğü ve erişilebilirliği, müzelerin eğlenceli ve eğitici değeri, ziyaretçi konforu ve genel deneyim. And at the economic perspective, implementation of energy efficient practices, optimization of display installation and maintenance costs, and cost reduction for exhibition changes and facility upkeep. Ekonomik düşüncelerse enerji verimli uygulamaların hayata geçirilmesi, sergi kurulum ve bakım maliyetlerinin optimizasyonu, sergi değişiklikleri ve tesis bakımına yönelik maliyet azaltma. It is not enough to simply ensure the preservation of cultural heritage. Kültürel mirası sadece korumak yeterli değildir. We must balance these factors while strategically executing preservation efforts. Bu faktörleri stratejik bir şekilde dengeleyerek koruma çabalarını uygulamalıyız. If we fail to do this, we risk losing the very purpose of preserving cultural heritage. Aksi takdirde kültürel mirasın korunmasının gerçek amacı tehlikeye girebilir. Many of you may already be aware that international conferences and organizations involved in cultural heritage preservation have begun addressing these issues. Birçoğunuz kültürel miras korunması ile ilgilenen uluslararası konferansların ve organizasyonların bu sorunları ele almaya başladığını farkındadır. A particularly notable effort is a revision of preservation environment guidelines to align with sustainability goals. Özellikle dikkat çekici bir çaba, koruma ortamı kılavuzlarının sürdürülebilirlik hedefleriyle uyumlu hale getirilmesidir. This movement was formally presented an outcome of the joint conference between the ICOM-CC and the IIC held in Hong Kong in 2014. Bu hareket ICOM-CC ve IIC arasındaki ortak konferansın bir sonucu olarak 2014 yılında Hong Kong'da resmi olarak sunulmuştur. You may recall this significant milestone in cultural heritage preservation. Kültürel mirasın korunmasında bu önemli dönüm noktasını hatırlayabiliriz. Of course, it is unacceptable to expose fragile cultural heritage to severe environmental fluctuations. Tabii ki kırılgan kültürel mirası aşırı çevresel dalgalanmalara maruz bırakmak kabul edilemez. However, excessively strict environmental control for durable cultural heritage can lead to enormous unnecessary costs, which should be avoided. Ancak dayanıklı kültürel miras
için aşırı katı çevresel kontrol gereksiz maliyetlere yol açabilir ve bu durumdan kaçınılmalıdır. Thus, rather than applying uniform standard, it is crucial to approach cultural heritage preservation with a sense of balance, ensuring both sustainability and practicality. Bu nedenle tek düzen standartlar uygulamak yerine kültürel miras korumasını denge anlayışıyla ele almak çok önemlidir. Böylece hem sürdürülebilirlik hem de pratiklik sağlanmış olur. To what extent can we tolerate the sacrifices required for the continuation of museum activities? Müze faaliyetlerinin devamı için yapılan fedakarlıklar ne ölçüde gerekçelendirilmelidir? For example, many institutions regularly transport cultural heritage overseas to hold special exhibitions. Örneğin birçok kurum özel sergiler düzenlemek için kültürel mirası düzenli olarak yurt dışına taşır. Each time this happens, aircrafts are airlifted by jet planes, contributing to CO2 emissions. Her seferinde eserler uçaklarla taşınır ve bu da karbondioksit salınımına sebep olur. From the perspective of environmental protection, museums should ideally take measures to offset the carbon footprint of such transportation. Çevre koruma perspektifinden bakıldığında müzeler bu tür taşımaların karbon ayak izini dengelemek için önlemler almalıdır. So, should museums support tree planting efforts? Müzeler ormanlaşma çabalarına yatırım yapmalı mıdır? Should they expand the use of renewable energy? Yenilenebilir enerji kullanımı genişletilmeli midir? Should all staff commute by bicycle? Bütün personel bisikletle mi işe gitmelidir? Or should museums turn off all non-exhibition lighting working in near total darkness? Veya müzeler sergi dışı tüm aydınlatmaları kapatarak neredeyse tam karanlıkta mı çalışmalıdır? There is always a gap between what we must be done and what can realistically be done. Her zaman yapılması gereken ile gerçekten yapılabilecekler arasında bir boşluk vardır. Some solutions can be implemented immediately, while others require long-term commitment. Bazı çözümler hemen uygulanabilirken bazıları uzun vadeli taahhütler gerektirir. However, it is easy to find reasons not to take action. Ancak eyleme geçilememesi için her zaman bahaneler bulunabilir. The key is not to ignore these challenges, but to understand the ultimate goal and do our best to find lasting solutions. Anahtar nokta bu zorluklardan gözlerini kaçırmak yerine nihai hedefi tanımak ve sürdürülebilir çözümler için azami çabayı göstermeye kararlı olmaktır. Of course, museums must not stop their activities. Tabii ki müzeler faaliyetlerini sonlandırmamalıdır. Museums have the essential mission of showing people the importance of culture. Müzeler kültürün insanlığa önemini aktarma misyonuna sahiptir. Balancing museum activities with the preservation of the global environment is important. Gelecekteki zorluk müze faaliyetlerini çevre koruma ile dengelemektir. I go to the next. With advancements in mixed reality (MR) technologies and artificial intelligence (AI), museum experience will naturally change over time. Karma gerçeklik teknolojileri ve yapay zeka alanındaki ilerlemelerle müze deneyimlerinin evrimleşmesi kaçınılmazdır. Perhaps in the near future, there will be no need to physically transport cultural artifacts. Instead, people worldwide may be able to experience the same historical inspiration from art through digital tools. Belki de yakın gelecekte kültür varlıklarını fiziksel olarak taşımaya gerek kalmayacak. Bunun yerine dünya çapındaki insanlar aynı tarihsel ve sanatsal uyaranları dijital yollarla deneyimleyebilecekler.
Advancing technology may help solve energy and environmental challenges, changing the way we experience cultural heritage. Teknolojinin evrimi, enerji ve çevresel zorluklara çözüm sunabilir, kültürel mirasa yaklaşım şeklimizi köklü bir şekilde dönüştürebilir. Sorry. If people, regardless of nationality, gender, or age, could freely engage with museums, nature, and history, liberated from the constraints of place and time, then museums could go beyond their traditional roles. Eğer insanlar ulus, cinsiyet ya da yaş fark etmeksizin müzeler, doğa ve tarih ile özgürce etkileşimde bulunabiliyorlarsa, yer ve zamanın sınırlamalarından kurtulmuşlarsa, o zaman müzeler geleneksel rollerini aşabilir. Rather than simply being institutions of preservation and education, museums could become bridges that connect humanity across borders, allowing people to freely explore the vast world of culture and history across time and space. Sadece koruma ve eğitim kurumları olmanın ötesine geçerek müzeler insanları sınırların ötesinde birleştiren köprüler haline gelebilir ve bireylerin kültür ve tarihin ördüğü geniş uzay zamanı özgürce keşfetmelerini sağlayabilir. Sorry. Museums are naturally designed to be inclusive spaces, offering everyone equal access to cultural heritage. Doğası gereği müzeler herkes için eşit alanlar olmalı ve kültürel mirasa adil erişim sağlamalıdır. Enjoying a museum should not require prior knowledge. Bir müzeyi gezmek önceden bilgi sahibi olmayı gerektirmemelidir. People should be able to experience museums purely for the joy they bring. İnsanlar müzeleri sadece sundukları keyif için deneyimleyebilmelidir. Now, let us return from this brief vision of the future to reality. Şimdi geleceğe dair bu kısa vizyondan sonra gerçeğe dönelim. Today, as always, the Tokyo National Museum welcomes the morning in quiet anticipation, while behind the scenes, preparations for opening are well underway. Bugün her zaman olduğu gibi Tokyo Ulusal Müzesi sabahı sessiz bir beklentiyle karşılıyor. Ancak perde arkasında açılış için hazırlıklar çoktan hız kazanmış durumda. Museums are places where change and tradition coexist, evolving with the times while protecting what must never be lost. Müzeler değişim ve sürekliliğin bir arada var olduğu, zamanlara uyum sağlarken kaybolmaması gerekenleri koruyan alanlar olarak var olurlar. With these thoughts in mind, I conclude my presentation, looking ahead to the future of these remarkable institutions. Bu düşüncelerle bu olağanüstü kurumlar için önümüzdeki yolu hayal ederek sunumumu sonlandırıyorum. Thank you for your attention. And I special thanks for her good translation. Thank you so much. Thank you so much. Thank you very much for Thank the you, thank you. presentation. It's very interesting. Okay. Yeah. Talking about sustainability. Yeah. Sorunun var mı?